Ib zaj dab neeg los ib khub niam txiv uas tu siab heev li. Nkawd kuj sib yuav tau ntau xyoo thiab muaj ob tug me nyuam lawm. Tus niam los kuj yog ib tug neeg zoo nkauj siab zoo thiab. Nyob nyob muaj ib hnub, tus niam kuj tau mus ua hauj lwm kev deb lawm. Lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm tab tom noj peb caug thiab. Muaj ib hmos tus niam pw tsis tsaug zog thiaj li nkag los saib fev, ua cas ho pom nws tus txiv tseem kov xov tooj online ntsuab xiab xwb. Yog li ntawd tus niam thiaj li xav hais tias, ub, yog nws tseem ua dab tsi, tsis yog tseem tham hluas nkauj ho. Tus niam thiaj li muab qhov xav hais tias, ces kuv sim nws sob seb nws lub siab zoo li cas, seb nws puas hlub kuv tiag os. Yog li ntawd tus niam thiaj li tau teeb ib tug fev tshiab nruab ib daim duab hluas nkauj rau. Tag ntawd thiaj sau ntawv rau tus txiv hais tias, Haij, ua dab tsi los leej nus? Ua cas twb lig ua luaj no lawm tseem tsis tau pw thiab? Pw tsis tsaug zog los? Tag ntawd tus txiv thiaj li teb hais tias, tsis muaj dab tsi os, ib leeg pw xwb es thiaj li pw tsis tsaug zog xwb os. Es yog li ntawd koj tus poj niam ne mus dab tsi los? Tag ntawd tus txiv thiaj li teb hais tias, nws tawm nrog nws cov phooj ywg mus ua hauj lwm kev deb lawm xwb, thaj tsam li ib ob lub as thiv mam li los. Tom qab ntawd tus poj niam thiaj li teb hais tias, yog li ntawd xwb es nyuaj siab ua dab tsi na? Hluas nkauj coob li coob xwb kav tsij tham los mas, thiab tab tseem coj tus puav los puag pw los nws yeej tsis paub li os. Yog li ntawd, twb ntev ntev thaj tsam li 2 xuab moos tom qab, tus txiv thiaj li rov qab teb rau nws hais tias, thov txim ntau, yog hais tias koj nrog kuv tham li ko xwb ces kuv tsis muaj lus dab tsi yuav nrog koj tham lawm thiab. Thov txim ntau ntau, twb yog kuv pom ib txhia txiv neej lawv pheej ua li ntawd es kuv thiaj li hais li ntawd rau koj xwb, txhob xav li cas na. Yog li tom qab ntawd tus niam thiaj li hais tias, ua li koj poj niam hlub koj npaum li cas es koj ho tsis kam ua siab phem rau nws li? Kuv poj niam hlub kuv heev os, nws los tu me tub me nyuam rau kuv, nws tsis tau tib kuv lub neej, txawm hais tias yuav pluag thiab yuav muaj los nws yeej txaus siab. Nyob rau tiam no ces kuv tsuas hlub nws ib leeg lawm xwb os. Tag ntawd tus poj niam thiaj li teb hais tias, au, yog li ko los, yog li ko no kuv nrog koj tus poj niam zoo siab heev li os, uas nws tau ib tug txiv zoo heev li thiab hlub hlub nws li koj. Tag ntawd tus poj niam thiaj li rov qab nug hais tias, es koj twb tau ib tug poj niam zoo zoo thiab hlub hlub koj li ntawd ua cas koj tseem pw tsis tsaug zog li mas? Es koj ho tseem muaj kev nyuaj siab dab tsi thiab? Tag ntawd tus txiv thiaj li teb hais tias, tsis muaj dab tsi os, twb yog yuav txog peb caug lawm, nyob nco vaj nco tsev, nco cov laus lawm, es thiaj kho kho siab xwb os. Tag ntawd tus niam thiaj li nug hais tias, ua li koj niam thiab koj txiv nkawd nyob rau qhov twg? Nyob lub zos nyob rau qhov twg? Tom qab ntawd tus txiv thiaj li tau qhia nws lub zos uas nws niam nws txiv nyob thiab qhia nws niam nws txiv rau. Tag ntawd tus niam thiaj li teb hais tias, nej cov txiv neej yuav muaj kev kho siab ua dab tsi na? Neb niam neb txiv twb nyob ntawd, nco thaum twg ces mus saib xwb. Twb tsis zoo li peb cov poj niam uas los nrog yus tus txiv ua neej lawm mas thiaj li txawj kho siab pob. Tus txiv thiaj li teb hais tias, nej mas tsuas poob kua muag xwb pob, twb tsis tu siab mob siab li kuv ne. Ho kuv ces nco ces lub kua muag twb tawm tsis tau li, tsuas hnov lub siab mob zoo li twb yuav txiaj ntshav li xwb os. Mob lub siab heev li, tsis paub yuav hais qhia rau leej twg li os. Tag ntawd tus niam thiaj li hais tias, ua li koj muaj kev nyuaj siab dab tsi tsis xav li cas no qhia rau kuv paub mas yog, txawm tsis muaj leej twg mloog los kuv txaus siab mloog os. Tag ntawd tus txiv thiaj li teb hais tias, au, kuv twb tsis paub koj es, kuv yuav hais qhia rau koj ua dab tsi os? Ntawm no nws tsuas yog kuv lub neej xwb. Tag ntawd tus niam thiaj li teb hais tias, txawm hais tias koj yuav tsis zoo tham rau leej twg mloog los koj tham rau kuv mloog los mas. Tham rau kuv mloog tas xwb kuv yeej tsis ua li cas li os. Tej zaum koj tham rau kuv mloog tas, koj kuj ho kaj siab tuaj lawm thiab ho. Txawm yuav zoo li cas los kuv yeej txaus siab mloog. Tag ntawd tus txiv thiaj li hais tias, yog hais tias koj ho txaus siab mloog no los kuv mam li tham rau koj mloog os. Yog hais tias kuv tsis qhia rau koj no, ntshe tiam no yeej tsis muaj leej twg nrog kuv paub li os. Es ces kuv mam li muab tham rau koj mloog os. Thaum kuv tseem me peb lub neej kuj nyob muaj nyiaj lom zem xauv npov, yam tsis ntshai leej twg. Tab sis txij li thaum kuv muaj 10 xyoo los ces, muaj ib hnub peb lub tsev kub hnyiab, tau ua rau kuv txiv wb raug mob loj heev li. Txij thaum ntawd los peb lub neej thiaj li txom txom nyem. Thaum ntawd hluav taws kuj tau kub rau kuv txiv sab ko taw, yog li thiaj li tau muab txiav lawm. Txij thaum ntawd los kuv txiv thiaj li mus tsis tau kev lawm, ho kuv niam kuj tsis raug mob dab tsi li. Tab sis lub tsev kuj raug hluav taws kub hnyiab loj, yog li thiaj ua rau kuv lub qhov muag puas lawm. Thaum ntawd kuv txiv ob leeg tab tom pw tom tsev kho mob. Yog li ntawd, kws kho mob thiaj li los hais rau kuv niam hais tias, tus txiv tej zaum yuav tsis ua li cas, txiav sab ko taw tag xwb ces zoo lawm, tab sis tus tub ntshe nws ob lub qhov muag yuav tsis pom kev lawm. Yog li ntawd, kuv niam thiaj li nug kws kho mob hais tias, ua li puas yuav muaj lub tswv yim uas yuav kho tau kom kuv tus me tub lub qhov muag zoo? Kws kho mob thiaj li teb rau kuv niam hais tias, yog hais tias tseem muaj lub ntsej muag ntawd los hloov ces yeej tsis kho tau kawg os. Kuv niam thiaj li tau txhos caug thov hais tias, ua li muab kuv lub rau, kuv tus tub nws tseem me, nws lub neej tseem tshuav ntev los yav tom ntej, ho kuv ces kuv twb laus laus twb yuav tag li no lawm, es muab kuv lub ntsej muag rau. Yog li kws kho mob thiaj li hais tias, yog muab koj lub ntsej muag rau koj tus tub ces koj yuav tsis pom kev mus tag ib sim neej li lawm lauj. Thov nej pab kuv tus tub thiab. Yog hais tias kuv tsis muaj nws lawm, ces txawm kuv nyob los tsis zoo dab tsi li thiab. Ua rau tus kws kho mob ntawd tws kev tag, nws thiaj li hais tias, ua li kuv mam li pab koj los tau kawg. Ces txij li hnub ntawd los kuv txiv mus tsis tau kev, ho kuv niam ob lub qhov muag cia li tsis pom kev mus tag ib sim neej li lawm. Yog li hauv peb lub tsev tsuas tshuav kuv tib leeg yog tus khwv rau hauv peb lub neej lawm xwb. Thaum uas kuv loj tuaj kuv kuj kawm ntawv tag qib siab lawm, kuv kuj tau tuaj mus ua hauj lwm nyob rau ib lub tuam txhab uas kuj nyob tsis deb rau ntawm peb lub zos. Kuv thiaj li tau ntsib ib tug hluas nkauj, kuv nyiam nws heev, nws los kuj nyiam kuv heev thiab, wb kuj tau sib hlub heev thiab. Muaj ib hnub kuv thiaj xav tias kuv coj nws mus saib kuv niam thiab kuv txiv thiab npaj yuav yuav nws lawm. Thaum mus txog ntua ntawd, tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, no yog koj niam thiab koj txiv los? No yog koj lub vaj lub tsev los? Yog ua cas koj ho tsis qhia rau kuv ua ntej hais tias koj lub vaj lub tsev zoo li no xwb, koj niam koj txiv zoo li no xwb? Koj xav tias koj yuav dag kuv no, koj dag kuv tau dab tsi no? Thaum ntawd kuv hais tsis tau ib los dab tsi li, kuv hnov hais tias lub siab mob mob, lub kua muag poob ntws nto xwb. Thaum kuv tus hluas nkauj cem cem li ntawd tag, thiab nws cia li sau cov khoom khiav mus lawm plaj qab ntais li lawm. Li hnub ntawd los ces wb cia li tsis tau sib ntsib mus tag ib sim neej hlo li lawm. Thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv hais tias, me tub, kav tsij mus caum koj tus hluas nkauj os, nws thiaj li yog koj lub neej lawm yav tom ntej os. Wb ob niag laus ces tsuas ua rau koj nyuaj siab thiab tsuas ua rau koj txom nyem mus ntxiv xwb. Wb ces tsuas tag li no xwb, es kav tsij mus caum nws os. Kuv thiaj li teb rau nkawd hais tias, kuv hlub neb xwb os, kuv au neb xwb os. Tus hluas nkauj twg yog tsis lees txais neb, kuv yeej tsis lees txais nws ib yam thiab. Thaum ntawd kuv txiv saib zoj ntxim li hais kuv tsis mloog lawm, kuv txiv thiaj li nthuav kom nrab chais, yog kuv tsis mus kuv txiv yuav tua kuv txiv tus kheej. Kuv txiv thiaj li hais tias, yog koj yuav mus ces kav tsij mus na, yog koj tsis mus kuv yuav muab kuv txoj sia txo kiag ntawm no ntag hos. Thaum ntawd ua rau kuv nyuaj siab heev li, tsis mus los nkawd yuav tuag, ho yuav mus los ua rau kuv hlub nco nkawd thiab nyuaj siab kawg nkaus li. Kuv ua tsis tau li cas lawm, yog li ntawd kuv thiaj li tau xaiv txoj kev ncaim nkawd tuaj. Txij thaum ntawd los ces kuv cia li tsis tau mus saib nkawd li lawm. Txij li kuv ntsib kuv tus poj niam no los ces kuv yeej tsis qhia rau kuv tus poj niam li. Kuv thiaj li hais rau kuv poj niam hais tias, kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb yog cov dab laug tos nkawd mus Mes Kas lawm xwb. Txog hnub uas ua wb rooj tshoob, kuv kuj hais rau kuv poj niam hais tias, nkawd nyob txawv teb chaws lawm, nkawd los tsis laib lawm, es kuv thov txim os. Kuv poj niam nws kuj tsis xav li cas thiab, nws kuj kam nrog kuv ua tshoob, nrog kuv nyob los txog niaj hnub no lawm. Niaj hnub nim no lawm los nws yeej tseem tsis tau paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv zoo li cas li. Kuv los yeej tsis tau qhia nws ib los li thiab. Thaum tus txiv hais tag li ntawd, ua rau tus niam tu siab thiab lub kua muag poob ntws tsis so xwb. Nyob rau lub sij hawm nkawd tham tag li ntawd, cov kwv tij pem zos thiaj li hu tuaj rau tus txiv hais tias, koj kav tsij los tam sim no na, av paub tau txhub nej lub tsev, rau koj niam thiab koj txiv nkawd sab kawg li, koj kav tsij los sai sai tam sim no na. Yog koj tsis los ces koj yuav tsis pom nkawd li lawm. Ua rau tus txiv maj heev li, nws twb tsis tau kaj ntug li, nws nthuav loo tsheb mus kiag lub sij hawm thaum ib tag hmo ntawd mus txog pem tsev kuj kaj ntug lawm thiab. Mus txog pem tsev, av kuj txhub nws niam tuag lawm, ho nws txiv los kuj pab pab cawm cawm tau los kuj tseem muaj siab, tab sis av muab txhub ntev dhau lawm, ua rau nws tus kheej ib ce txhav tag li lawm, ib ce daj tag li lawm. Yog li lub sij hawm ntawd tus tub thiaj li tau tsa suab quaj, kuv txiv, thov txim, twb yog tim kuv xwb, tim yog neb tus tub no tsis muaj peev xwm xwb. Yog neb tus tub no muaj peev xwm neb yeej tsis zoo li no li os. Neb yeej yuav tau nrog neb tus tub no nyob mus tag ib txhiab ib txhis li os. Zoo li no lawm ces cia kuv tuag cia neb nyob. Tus txiv kuj tau cev sab tes tshee tshee los kaum tus tub lub ntsej muag hais tias, Me tub, txhob hais li ko, koj niam wb twb los los lawm, wb ces tsuas muaj tag li no lawm xwb. Koj lub neej tom ntej tseem tshuav ntev ntev, es kuv tus me tub tsis txhob hais li ko. Tsij rau rau siab ua nws lub neej thiab hlub nws tej poj niam me nyuam xwb os, es koj lub neej los yav tom ntej thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab os. Thaum ntawd tus niam kuj tau nug noog Tub Ceev Xwm. Yog li ntawd Tub Ceev Xwm thiaj li tau coj nws tuaj txog ntawm nws tus txiv thiab nws niam nws txiv lawv lub tsev no thiab. Thaum ntawd tus niam kuj tau tsa los sau quaj hais tias, Koj txiv, koj txiv, ua cas koj lub siab yuav dub thiab yuav lim hiam tag npaum li ko? Wb twb tseem muaj niam muaj txiv, ua cas koj yuav tsis qhia kuv ib los li os? Hnub no niam thiab txiv nkawd zoo li no lawm, es puas zoo koj lub siab os? Ntshe yuav zoo koj lub siab heev li pob uas koj muab koj niam koj txiv tua tau tus nyoos nyoos li no. Thaum ntawd tus poj niam thiaj li tau mus tuav tus leej txiv sab tes hais tias, Txiv, neb twb yog ob tug laus, ua cas neb ho ua li no? Kuv yeej tsis xav li cas rau neb li os. Li cas los neb twb yog kuv niam kuv txiv lawm, kuv yeej yuav hlub neb tas li yog kuv niam thiab kuv txiv yug kiag kuv os. Kuv yeej tsis xav li cas rau neb li os. Txij li thaum kuv los yuav neb tus tub no ces, txawm nws niam thiab nws txiv zoo li cas los kuv yeej hlub tag nrho li os. Yog ua cas neb thiaj yuav zais siab thiab neb lub siab yuav phem tag npaum li no? Thaum nws txiv hnov li no, nws txiv lub kua muag kuj ntws si lais los ntawm ob sab plhu, thiab kuj tau cev sab tes los mus so nws tus nyab lub kua muag. Me nyab, ua koj tsaug uas koj tseem muaj lub siab dawb siab zoo, tsis qias wb ob tug laus, thiab tseem hlub hlub kuv tus me tub. Nyob rau tiam neej no, kuv tau hnov koj lo lus no xwb ces kuv twb zoo siab lawm. Thov koj hlub hlub kuv tus me tub. Thiab hais tag li ntawd ces tus txiv nws txoj sia kuj zaum zuj zus thiab los tag sim neej lawm, ua rau tus tub thiab tus nyab nkawd tau quaj heev li. Txoj dab neeg no tsuas los xaus li no lawm xwb, peb mam sib ntsib dua.